Pai ka Bukittinggi, lampan. Tapi ayo patang. Lo bapek. Ayo batigo. Hah? Ka Solok, Solok batigo. Pai ka Bukittinggi, balampan, no. Balapan. Tapi ayo ka Padang. Tinggal Piaman. Piaman. Hah? Malam uji. Hah? Berangkat dari Mamakan Gunung Medan, main PM no comment. Berarti gitu ya. Jam 13.30. Gesek-gesek dah. Lapang lah. Ya, lu gue dah lu. Gue kan berang lo mama anjir lah ini. Lalu tu di kerangka. Main. Tahu. Pak Rijal bari kemudi. Wah. Kalau nyo, mano, duduak muko lo, beko lah pandai lo, di muko, sebenarnyo muko lah muko. Berarti ya, agak adanya lagi lo, kalau lagi lo, banyak. Ya, makan mana? Oh. Termasuk dia tak ada. Ada dulu. Ya, alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Ya. Boleh jadi besi je. Kalau gua tak ada kerja situ. Mana? Ya. Rasanya apa ya? Masuk, eh. Tengah deh. Ya. Siwan. Siwan. Eh, jadi. Oh, orang tadi sebut ya. Ah, cuba tanya dulu deh. Siapa, siapa lagi tadi? Ya, ya, ya. Ini, ini, ini. Iyo. Cus. Eh, hai, kami. Minyak lah. Oh, ya, iduang ya. Ya. Banyak lagi yang. Iduang itu masuk laut. Bang.